Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, di pagi ini saya akan seperti biasa, saya akan memburu ikan nila yang tenggelam di dalam air. Saya ditemani sama mancing bareng bersama jejak pancing. Oke teman-teman, jangan lupa di subscribe channel dia, dibantu. Oke teman-teman, saya ucapkan banyak terima kasih yang selalu mendukung channel saya. Semoga kalian diberikan rezeki yang berlimpah dan sehat selalu. Teman-teman, gimana keseruan mancing saya hari ini? Kita langsung mainkan saja. Oke, itu dia spotnya. Saya spot yang kemarin ini masih penasaran karena di sini banyak eceng gondok. Itulah ikan nila itu yang suka sembunyi di eceng gondok. Makanya kita gangguin markasnya dan kita selamatkan ke darat. Godain. Oke, kita langsung mainkan saja. Jangan pakai lama-lama, kita langsung mainkan. Semoga hari ini ada rezekinya dan bisa pelampung, bisa ngetrik. Oke, brother tuh. Oke, brother. Mancing mania hareudang. Oke. Baraya mancing hareudang. Saya akan mancingnya di sini ya, bersama jejak pancing. Ini spot yang kemarin lagi, teman-teman. Saya masih penasaran, di sini dapat banyak. Semoga dapat banyak lagi buat bagiin ke tetangga di kosan. Oke, teman-teman. Semoga hari ini bisa menyelamatkan yang besar-besar lah. Tapi nggak apa-apa, yang kecil juga buat digoreng. Oke, teman-teman, saya mau persiapan dulu kameranya biar kelihatan pelampung pas ditarik ikan nila. Oke, kita langsung mainkan ya. Standby terus teman-teman. Oke teman-teman, kita langsung mainkan ya. Saya menggunakan joran tagih sama joran cutter dan umpannya lumut. Oke, kita mainkan. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Lumayan, 3 jari. Pemanasan. Lumayan buat dibagikan lah. Menang 10 ekor. Menang 10 ekor. Oh, menang 10 ekor. Tahu? Oke, mancing mania hareudang, lanjut.
gini guys. Ya. Nur atau iya Wih, strike lagi coy. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini dia lumayan besar. Mancing mania hareda. 2-0 mau. morning di biron kan. Wih, strike lagi coy. Wih. Uhuy. Ini dia. Ini dia ikannya coy. Angkat kau ya. Oke, ini dia. Mayan. Lanjut. Oh, katingali kemana tuh? Ngalih orang masangan. Karena nggak pernah kikituan. Kapan tuh? Kemana-mana ada bebas ya. Pertinggal nyandong tak? Wih, coy, besar coy. Wih, coy, wih, coy. Wah, iya, alhamdulillah teman-teman. Lumayan 5 jari teman-teman. Oke, mancing mania haredang. Oke teman-teman, video kali ini cukup sampai di sini saja ya, karena ikannya udah nggak mau makan dari tadi. Aduh. Oke, cuacanya semakin panas, udah kuluduk kayaknya mau hujan ini. Oke, semoga kalian semua terhibur sama video-video saya. Oke, kita sampai jumpa di video saya selanjutnya. Jangan lupa di like and subscribe di sini. Oke, Baraya mancing haredang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Salam.